Icelandair Group hefur slitið viðræðum við WOW air hugsanleg kaup á félaginu. Forstjóri Icelandair segir að áhættan hafi verið of mikil. Ráðherrar funduðu stöðuna rétt fyrir fréttir. Landhelgisgæslan þurfti öflugri skipaflota til að geta brugðist við slysi á borði það þegar Viking Sky var hætt komið við Noreg í gær. Skipið kom til hafnar í bænum Molde í dag. Tjón fyrirtækja í uppsjávarvinnslu út af loðnubresti hleypur á milljörðum króna. Höggið sérstaklega þungt í Fjarðabyggð en þar var tekið á móti nærri helmingi alls loðnuafla síðast árs. Það mikilvægt að vera frjáls og þurfa ekki að fara í rúmið klukkan 9:30 á kvöldin. Þetta segir fyrsti Akureyringurinn sem fær notendastýrða persónulega aðstoð eftir hún var lögfest. Sjóböð og gott aðgengi að gufuböðum meðal þess sem Finnar nefna sem ástæður þess að þeir teljast hamingjusamasta þjóð í heimi. Komið sæl. Icelandair Group hefur ákveðið ekki muni verða af hugsanlegri aðkomu félagsins að rekstri flugfélagsins WOW air og hefur viðræðum félaganna tveggja verið slitið. Bogi Nils Bogason, forstjóri Icelandair, segir að fjárhagsstaða WOW air hafi verið með þeim hætti að það væri ekki áhættunar virði fyrir Icelandair að fjárfesta í félaginu. Hvers vegna slituðu þið viðræðum? Já, það var vegna þess að eftir ítarlega skoðun síðustu daga að þá mátuðu stöðuna þannig að rekstur WOW og fjárhagsstaða með þeim hætti að það var ekki áhættuna virði fyrir okkar félaga að halda áfram. Var eitthvað sérstakt sem steytti á eða er það bara þessi fjárhagsstaða? Nei, það er bara stóra myndin í þessu runni sem var þessi valdandi við ákveðum að slíta viðræðunum. Að hverju beindust viðræðurnar? Það er beindust að því að finna möguleika á kaupum okkar á eignum eða öllum rekstri WOW air. Við skoðum í raunni bara allar sviðsmyndir. Hvort að við getum búið til virði fyrir okkar félag og í samstarfi við WOW air og þetta var niðurstaðan. Nú voruð búnir að fara í viðræður fyrri vetur sem þið svo slituð, af hverju reynduð þið aftur? Það voru upplýsingar að það gætu orðið ákveðnar forsendubreytingar hvað varðar skuldastöðu og þess háttar WOW air og þess vegna ákváðum við að fara aftur af stað. Það eru alltaf samlegar áhrif í svona rekstri, þetta eru félög sem eru hérna, bæði á Íslandi að reka flugvélar með starfsfólk og ýmislegt sem að getur orðið samlegð í og stærðarhagkvæmni og þess háttar og þess vegna ákváðum að skoða málið aftur. Nú var talað að ríkið fylgdist vel með ríkisstjórnin. Hver var aðkoma ríkisins að þessum viðræðum? Við héldum ríkisstjórninni eða fulltrúum hennar, upplýstum gangmála í viðræðum. Var eitthvað þrýst á ykkur að ræða við WOW hugsanlega sameiningu? Nei, það var engin þrýstingur hvað það var. Já, hér í stjórnarráðinu hafa farið fram fundir í dag. Ráðherrarnir voru að funda þeir Bjarni Benediktsson, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir og Sigurður Ingi Jóhannsson og Katrín Jakobsdóttir. Nú, fundarhöldin lauk núna á 7. tímanum. Ég reyndi að ná tali af einhverjum ráðherrum sem vildi þó lítið segja. Sigurður, hvernig ertu að meta stöðuna núna? Já, hún bara erfið og ég get svo sem ekki kommenterað á það í augnablikinu. Eruð þið búin að funda með Skúla? Nei. Eru það að fara að gera það núna? Já, við erum nú bara að taka þessa stöðu og ég bara leiðinu byrðandi. Já, voru þeir... Ég hef ekki sagt neitt meir það á þessu stíð. En ætlið þið eitthvað að grípa inn í? Ég get ekki sagt neitt stöðuna eins og öðru leiti en bara við vorum að fá upplýsingar hvernig hún er. Já, viðræður við Icelandair og WOW air mögulega yfirtöku eða kaup félagsins á WOW air hófust á ný á fimmtudaginn. Það hafa ýmsar vangaveltur verið í gangi helgina en við skulum aðeins líta til baka og sjá rétt örstutt sögu WOW. WOW air var stofnað árið 2011 og flugu 100.000 farþegar með félaginu árið 2012. Síðan þá hefur félagið vaxið hratt og árið 2018 flugu 3,5 milljónir farþega með flugfélaginu. Þrátt fyrir það komu rekstrarvandræði WOW air í ljós snemma í fyrra. Flugfélagið fór í skuldabréfa útboð í september fyrir að lágmarki 50 milljónir evra en að hámarki 100 milljónir. Augljóslega erum við að fara í útboðið af því að við teljum okkur þurfa að styrkja lausafjárstöðuna. Það er rétt og það er augljóst. Svo framlega sem við klárum það sem við ætlum okkur að gera,
þá hefur félagið aldrei staðið betur. En hvað gerist ef að skuldabréfaútboði gengur ekki upp? Hvað gerir þið þá? Að sjálfsögðu er ég með plan B og C og jafnvel D. En það gekk eftir. Lágmarki var náð og WOW tryggði sér 60 milljóna evra fjármögnun, jafnverði 7,7 milljarða íslenskra króna. Þrátt fyrir það kom tilkynning frá Icelandair í nóvember þar sem kom fram að stjórn Icelandair Group hefði samið kaup á öllu hlutafé í WOW. Tæpi mánuði síðar féll Icelandair frá kaupunum. Ólíklegt þætti að allir fyrirvarar í kaupsamningi yrðu uppfylltir. Strax sama dag, 29. nóvember, var tilkynnt að fjárfestingafélagið Indigo Partners myndi hefja viðræður fjárfestingu í WOW. Í lok febrúar á þessu ári birtust fréttir af því að unnið væri að því að leggja loka hönd á viðskiptin og Indigo myndi eignast 49% hlut í WOW. WOW gerði breytingar á rekstri flugfélagsins, sagði upp starfsfólki og losaði sig við flugvélar úr flugvélaflota fyrirtækisins til að mæta kröfum Indigo. Indigo slitu hins vegar viðræðunum nú á fimmtudaginn. Jón Karl Ólafsson, þú ert fyrir forstjóri Icelandair Group. Hvernig metur stöðuna? Hún þröng. Ég held að það sé alveg ljóst. Þetta er svo sem kemur ekki á óvart að Icelandair skuli ekki hafa gengið inn í að taka fyrirtæki yfir. Það er svo sem hefði verið mjög sérkennileg flétta. En það er alveg ljóst að það með að verða að vinna rátt núna til þess að bjarga málum eins vel og hægt er. Telur þú að þetta sé endalok WOW? Ég ætla nú vona ekki því að ég kannski á eftir að sjá að hvort að ríki getur komið einhvern veginn inn í þetta dæmi með svona eitthvað svona Berlín lausn eins og menn hafa verið að tala í dag sem að það sem menn eru svolítið að leikstýra þá atburðarásinni. En það eru auðvitað þarf að vanda sig mjög vel því að þú getur ekkert komið með ríkis afskipti mikil inn í rekstur og einkafyrirtæki. Þú maður verið að passa sig hvað þeir gera, þetta verður almennar aðgerðir og tímabundar en vonandi eru nú menn eða þá að tala það og hugsalega er þá ráða menn að tala það núna að reyna að koma einhvern veginn að því að þeir geti þá eins og þetta fresta þessu. Hvað heldur að hafa haft úrslit áhrifin á því að þessar viðrar slitnu í dag? Ég held að það sé fallega staðan á félaginu. Það eru þetta bara samkvæmt tölum sem hafa komið upp þá hefur rekstur verið mjög erfiður og þetta hefur bara verið að vestna og það er mjög merkilegt hvernig Indigo er raunverulega gat alltaf frestað og frestað. Þegar menn eru að kaupa fyrirtæki þá gera þeir yfirleitt þannig að þeir láta það ganga hratt til þess að reksturinn haldi áfram eins hratt sem mögulegt er og þannig að staðan hefur vestan núna undanfarna mánuði þannig að eflaust hefur þetta bara verið raunveruleiki sem kom upp úr kassanum þegar menn fara að skoða. En hvað gerist næst? Nú eru þetta flugfélag flytja þúsundir farþega á hverjum einasta degi og fullt af fólki á eftir að komast til baka og hvað gerist núna? Já, það er náttúrulega fyrir svolítið eftir hvað verður. Ef þetta endar í því að félagið verður að stöðva rekstur þá fer sjálfur sér bara í gang gjaldþrota meðferð og allt það sem því og fylgir, ég meina, gagnvart Íslendingum erlendis, þá eru stjórnvöldir raunverulega skuldbundin til þess að koma þeim til síns heima. En það eru auðvitað þeir farþegar sem hafa þá bókað far og eru að ferðast á næstunni, eru þá konir í vanda með sína ferðir. Þannig að það verður náttúrulega bara eins og alltaf þegar svona kemur upp, það verður bara kaos og hérna, þetta verður bara verkefni sem þarf að vinna. En maður þurfa að spila þetta vel því að eins og ég hef kannski sagt svolítið fyrir í dag að menn verða að muna það að það eru erlend félög fann að fljúga og það eru aðrir sem geta komið inn, þess vegna hefði kunnsulega þetta er svolítið seint að gerast. Það er kannski ekki margt sem að geta gert á til þess að stuttum tíma fram á sumarið. Þannig að þetta getur haft áhrif til skammstíma og ferðarþjónustu. Til langstíma þá held ég nú að þetta eigi nú að geta jafna sig aftur. Nú mars að klárast. Heldur að þessi flugfélög sem hinga fljúga geti náða að mæta eftirspurninni? Að einhverju leiti, já, eflaust. Og viss var reyndar að tilkynna bara fjölgum ferða og það eflaust einhverjir sem geta komið með en það ábyggilega ekki í þessum magni sem að þarna þetta sætaframboð sem að þó hefur verið eftir. Félagið hafði reynda minga mikið frá þess sem áður var. Þeir voru konir eitthvað nýju vélar haldi, svona sem þeir hafa ætlaði verið með í sumar. Þannig að það er kannski heldur minni skellur en að einhverju leiti kemur en þetta er svolítið seint. Þannig að það er ekki langur tími. Takk fyrir komin hingað í myndveri Jón Karl Ólafsson og við munum að sjálfsögðu flytja ykkur fleiri fréttir af þessu næstu daga en þá öðru. Skemmtiferðaskipið Viking Sky kom síðdegis að bryggju í bænum Molde í Noregi tæpum sólarhring eftir að það var vélarvana í stór sjó og rak í átt að landi. Næstum 500 manns voru fluttir af skipinu með þyrlum í gær og í nótt og þar af fórum 25 beint á sjúkrahús. Það var mikill viðbúnaða þegar Viking Sky lagði að bryggju í Molde síðdegis. Almenningu var beðin að halda sig fjarri höfninni og miðbænum til að koma í veg fyrir öngþveiti og þau tæplega 900 manns sem enn voru um borð voru sennilega fegin að hafa aftur fast land undir fótum eftir það sem á gekk í gær og nótt. One of the big hatches blew right out and about 8 feet of water rushed in, flattened people, flattened all of us. I was pulling people off the ground and so, and I was on just to my waist, but I got up and I helped people up. Other than a few bruises, I was fine, but other people hit
chairs, tables, and they got cut. And we'd been sitting in a chair, and the two seats in front of us went flying along towards the bar. And not long after that, the emergency alarm went. So we immediately went to where we had to go, and I believe that the ceiling collapsed very soon after we left. So. Skipi rak að landi í vonsku veðri og var samkvæmt norskum fjölmiðlum aðeins 100 metra frá því að stranda. Í gær var byrjað að flytja fólk af skipinu með þyrlum, næstum 500 af þeim tæplega 1400 sem borð voru. Í dag tókst að koma vélum skipsins í gang, tókbátar fylgdu skipinu inn til Molde og rannsókninu hafin á því hvað gerðist. Það jo, når galt skal være, så jo, jo... Det litt godt å høre at passasjerene føler at de blitt så forsvarlig tatt hånd om. Og stort sett våre kunder jo opp I årene, sånn som jeg også, og tenk å henge I den vajeren der. Det må være en forferdelig opplevelse. Annað varskip, álíka öflugt og varskipi Þór, þyrfti að koma til sögunar svo Íslendingar væru undir annað eins búnir og þær björgunaraðgerðir sem ráðast þurfti í undan ströndum Noregs. Landhelgisgæslan mun fara yfir sínar áætlanir í kjölfar atveksins, þetta segir verkefnastjóri hjá gæslunni. Viking Sky sé áminningu mikilvægi þess að eiga góðan skipaflota, en samkvæmt dagatali Faxaflóahafna kemur skipið hingað til lands í sumar. Enda þótt þyrluflugmenn hafi haft sig alla við skammt undan Molde í Noregi, ljóst að Íslendingar eru ekki í stakk búnir fyrir slíka aðgerð, kæmi til þess að álíka stórt skip yrði vélarvana undan ströndum Íslands. Landhelgisgæslan hefur aðeins tvær þyrlur til taks hverju sinni, en fimm þyrlur voru á sveimi hverju sinni í kringum Viking Sky. Við sjónum sér, gerum ekki almennt ekki ráð fyrir því að rýming á svona stóru skipi sé þyrluverkefni, enda það búið að taka sólarringan á 500 manns frá borði, einum þriðja af fjöldanum borð. Áætlanir Landhelgisgæslunar gerir ráð fyrir að draga skemmtiferðaskip í örugt skjól, en til þess þarf öflugt varðskip. Mikil búbót þótti þegar Þór var tekin í notkun árið 2011, en viðbragðstíminn getur verið langur þegar eitt slíkt skip á sjó. Normenn hafa þjónustuskip í olíuborpallana sem að geta hérna, aðstoðið svona tilfellum sem við höfum ekki. Þannig að það mikilvægt að við höfum öflugt dráttarskip sem að geti brugðist við svona tilfellum. Og nefni Þór, við erum eitt skip og hérna, það samtal í gangi við stjórnvöld að hérna, efla þennan varðskipaflota okkar og fá fleiri slík skip og hérna, vonandi sjáum við hérna, fram á betri tíma í því. Svo hefilega vel til að vera með hérna, skip hinum einu á landinu, þá getur ferðatíminu verið yfir sólarhringur. Þannig að hérna, það mikilvægt að við eflum þennan skipaflota okkar. Skemmtiferðaskip á borð við Viking Sky eru ekki óþekkt hér á landi. Þvert á móti hefur farþegaskipum sem hingað koma fjölgað talsvert undanfarin ár. Til að mynda eru áætlaðar komur til Faxaflóahafna 199 í ár, samanborið við 70 komur slíkra skipa árið 2010. Erum við hreinlega í stakk búin fyrir þessa fjölgun skemmtiferðaskipa? Eins og við komum fram þá engin þjóð í sjálfu sér stakk búin til að eiga við svona stór verkefni. Og hérna, en við höfum verið að styrkja okkar áætlanir, styrkja okkar innviði, og við höfum verið að fókusa á samstarfi nágrannaríkin okkar þannig að við teljum okkur vera svo sem ágætlega í það búin í þetta miðað við allt en það hægt að gera betur og við þurfum að læra af svona tilfellum eins og í Noregi og sjá hvað olli því að þetta fór svona vel hjá þeim og, hérna, og reyna að innleiða sömu áætlanir hér hjá okkur. Loðnubresturinn hefur víðtæk áhrif við sjávarsíðuna og fyrirtæki uppsjávarvinnslu verða milljörðum króna við það að tapa heilli loðnuvertíð. Og þó að menn séu ýmsu vanir í þessum sveiflukennda iðnaði, ónýtt vertíð þungt högg og viðbúið að það einkennir rekstur fyrirtækina næstu mánuði. Þrjú af stærstu uppsjávarfyrirtækjum landsins eru í Fjarðabyggð og þar var tekið á móti nærri helmingi alls loðnuafla síðasta árs. Fyrir þessi fyrirtæki mjög erfitt að missa heila loðnuvertíð út úr rekstrinum. Þetta mikið högg og það búið að vera mjög rólegt hjá okkur. Síðan áramót og maður getur að býr eftir lónu. En svona meða vel eftir hérna í fyrra þá má segja að við séum að tapa svona 3,5 milljarði eitthvað slíkt út úr veltu. Á meðan síldarvinnslan í Neskaupstað og lónuvinnslan á Fáskúsfirði eru í blandaðri starfsemi, uppsjávarfiski og bolfiski, byggir Eskja og Eskifirði alla sína afkomu á uppsjávarfiski. Já, þetta mikið högg fyrir okkur. Þetta líklega svona 2,2 milljarða tekjutap fyrir okkur.
Árið 2016 var nýtt uppsjávarfrystihús tekið í notkun hér hjá Eskju og það var fjárfrystingu upp á 5 milljarða króna. Loðnubresturinn hefur valdið því að húsið hefur ekkert verið notað síðan í nóvember. Það er erfitt að láta svona fjárfrystingu standa ónotað? Já, það er mjög erfitt. Þetta tekur í, en við komumst úr samt af eina loðnuvertið. Já, starfsemi í uppsjávarveiðum og vinnslu er mjög sveiflukennt og í þessum rekstri þurfum enn stöðugt að vera á varðbergi og laga sig að ólíkum og oft öfgafullum aðstæðum. En það er auðvitað óvænt að skrúfast svona algjörlega fyrir tekjustreymið eins og núna, þá er það auðvitað mjög tungt. Þannig að ég held að sé ekkert bara upp að lóna, þannig að ég held að fyrirtækin hljóta að vera að taka til og hérna fara bara ofan í sín mótel og alla sína fjárbindingu og fjárfestingar að því sem að þau halda sér framöndan. Prófessor í hagfræði segir að breyta þurfi regluverki sem farið eftir við gerð fjármálaáætlunar ríkisstjórnarinnar. Nú sé byggt á reglu sem auki sveifluna og taka þurfi í taumana áður en stórslys verði. Alþingismenn ræða þriðjudag og miðvikudag fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar sem kynnt var í gær. Fyrrverandi fjármálaráðherra sagði í hádegisfréttum hafa áhyggjur af því að ekkert væri tekið á ófyrirséðum áföllum í áætluninni til að mynda í flugrekstri og að skera ætti niður ef illa færi. Það þýði að þeir sem þurfa á þjónustu ríkisins að halda þurfa að bera niðursveifluna. Í fjármálaáætluninni minnkar hagvöxtur 1,1% frá því sem spáð var fyrir ári. Það er nú reyndar keyrt áfram með þá bjartsýni að hagvöxtur muni aukast 0,2% frá það sem áður var áætlað á árinu 2020. Ég veit ekki alveg á hverju sú bjartsýni byggir. En við hagfræðingarnir sumir að minnsta kosti höfum haft áhyggjur af því regluverki sem er runnið eftir. Það er að hallareglan svo nefnda í lögum opinber fjármál auki frekar sveiflur í hagkerfinu en að minnka þær. Þegar tekjur ríkissjóðs minnki vegna minni umsvifa í hagkerfinu, þá sé brugðist við með því að minnka útgjöld hins opinbera og svo öfugt í þenslu, þá aukist tekjur ríkissjóðs sem fer að eyða og auki þannig á þensluna. Þetta skapar vandamál vegna þess að svo þarf þá Seðlabanki sem að starfar samkvæmt verðbólgumarkmiði að bregðast við með því að hækka vexti óþægilega mikið og taka kannski óþægilega mikla vaxtalækkanir á öðrum tímum. Nú reyni á regluverkið og hallareglunna þurfi að endurnýja og leiðrétta fyrir sveiflum því markmið með fjármálastefnu hins opinbera sé að draga úr sveiflum en ekki að auka þær. Og hér er búið að koma upp reglu sem að getur aukið sveifluna og það þarf að taka í taumana áður en að það verður einhver stórslys þess vegna. Þórólfur segir að reyndar sé í fjármála áætluninni rætt að koma á fót þjóðarsjóði til að vinna gegn sveiflunum. Það er kannski dæmi ég ætla ekki að kenna ríkisstjórninu það, menn geta kannski sagt íslensku eðisluklóna eða hvað það er, að menn fara fyrst að huga að tryggingum þegar að tjónið hefur orðið. Að þegar að við komum að því að við þyrftum kannski að vera að nota fjármun úr svona þjóðarsjóð þá er fyrst farið að huga að því að byggja hann upp. Fyrsti Akureyringurinn sem fær notendastýrða persónulega aðstoð eftir að hún var lögfest bindur miklar vonir við þetta nýja þjónustuform. Meginþorri NPA samninga er á höfuðborgarsvæðinu en stendur að því að fjölga samningum á næstu árum. Sigrún María Óskarsdóttir, 24 ára sálfræðinemi, skrifaði nýlega undir samning við Akureyrarbæ notendastýrða persónulega aðstoð, NPA, sem á að stuðla að sjálfstæðu lífi fólks með langvarandi stuðningsþarfir. Það er ýmislegt svona sem ég á erfitt með að gera sjálf og ein, eins og til dæmis með að hérna hátta mig og fara í búð. Nú ræður hún sjálf aðstoða fólk og ákveður hvaða aðstoð er veitt, hvar og hvenær. Akureyrarbær hefur veitt Sigrúnu heimaþjónustu og þarf hún að laga sig að vöktum starfsfólks. Eins og til dæmis þarf ég að fara upp í rúm á hverju kvöldi klukkan 9:30. Því að þá þeirra vakt bara búin? Já. Það er frekar leiðilegt sko. Hérna þurfa alltaf að vera á ákveðnum tíma svo ég sé ekki að trufla þeirra plan. Fyrstu samningarnir voru gerðir í tilraunaskyni fyrir nokkrum árum en þjónustan var lögfest í fyrra og útfærð með reglugerð í lok árs.
Í dag eru 77 NPA-samningar í gildi á landinu en aðeins fjórðungur þeirra utan höfuðborgarsvæðisins. Engin samningur í gildi í fjölmörgum sveitarfélögum á landsbyggðinni, til dæmis allt Norðurland eystra að Eyjafirði frá töldum og á Austurlandi eins og það leggur sig. Stendur að því að fjölga samningum í skrefum og þeir verði 170 árið 2022. Ég veit fullt af fólki sem með NPA og lífið hefur bara orðið miklu betra eftir að þau fengu NPA. Næstu skref hjá Sigrúnu að auglýsa eftir starfsfólki og skipuleggja þjónustuna. Hún bindur miklar vonir við þetta nýja þjónustuform. Bara að ég verði frjálsari í rauninni, að geta ráðið mér sjálf. Finnar eru efstir á hamingjulista Sameinuðu þjóðanna annað árið í röð. Lista sem telur 156 lönd. Hamingjan hér í Helsingi. Finnar eru hamingjusamastir allra annað árið í röð og það er kannski margir sem spurja sig að því hvers vegna. Finnar eru kannski ekki þeir allra hressustu, hér hálf kalt. Hvers vegna öll þessi hamingja? It's because it's a bit hard to live here kind of, because it's cold in the winter and we have also short summers. And people need to be active, they need to do a lot of things. And maybe also because we are not crowded country and there's space and there's a lot of nature. I have my own sauna and I go there like probably two times a week. And well, that brings happiness to me because it's a tradition and it brings like good feeling in all over your body. Well, I'm an American Finn, so I just moved here last summer. But yeah, it's quite a happy place, very cold, but everything seems to work here. So I think that's a general understanding of where the happiness comes from. There's not much to complain about other than the weather. Maybe not everyone's so happy because I like to smile a lot and I like to think that I'm quite happy, but if you look around here, I don't see all that many happy people. And then if you go further into it, I think that the murky culture, the saunas, and those type of things are really important to Finnish people. Þannig annast allir sem að við tölum við nýri bæ sögðu að sánan og köldu böðin væru málið, líkillinn að hamingjunni. Við skulum sjá til hvort það eitthvað til í þessu. Good weather at least, good sea, and then of course refreshing. And the Finns are the happiest people in the world. Do you think this matters in that? Definitely. Og þá að veðri, það verður vaxandi suðaustanátt með snjókomu upp úr miðnætti suðvestan til. En síðan rigningu á láglendi fyrramálið, strekkingur eða allhvass vindur og talsverð rigning sunnan og vestanlands á morgun, en úrkomu lítið norðaustan til. Frost 0 til 5 stig í nótt en hlýnandi á morgun, hiti 5 til 9 stig síðdegis. Hrafn Guðmundsson, veðurfræðingur, fer nánar yfir veðurhorfurnar hér rétt og eftir. En Ísland sækir heimsmeistara í liði Frakklands heim í undankeppni EM Karla í fótbolta annað kvöld. Við heyrum meðal annars í okkar mönnum í íþróttafréttunum hér á eftir. Íslenska landsliðið æfði á Stade France leikvangnum í París nú síðdegis. Jóhann Berg Guðmundsson verður fjarri góðu gamni á morgun vegna meiðsla. Bikarmeistarar voru krýndir í blaki í dag. Við sjáum líka svipmyndir úr Íslandsglímunni og frá Íslandsmótinu innan úr í tennis, svo eitthvað sé nefnt í íþróttum hér á eftir. Og áður við kveðum ykkur þá er venjur samkvæmt réttarrenni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Æslandir Group hefur slitið viðræðum við VR hugsanleg kaup á félaginu. Forstjóri Æslandir segir að áhættan hafi verið of mikil. Ráðherrar fundu stöðuna rétt fyrir fréttir. Meiri hluti skuldabréfanna hafa og aðrir lánardrottar VR eru langt komnir í viðræðum endurskipulagningu skulda samkvæmt yfirlýsingu frá VR, en þar segir að markmiðið sé að breyta skuldum í eignarhlut til að tryggja framtíðar hagsmuni fyrirtækisins. Landhelgisgæslan þyrfti öflugri skipaflota til að geta brugðist við slysi á borð við það þegar Viking Sky var hætt komið í Noregi í gær. Skipið kom til hafnar í bænum Molde í dag. Tjón fyrirtækja í uppsjávarvinnslu út af loðnubresti hleypir á milljörðum króna. Höggið sérstaklega þungt í Fjarðabyggð en þar var tekið á móti nærri helmingi alls loðnuafla síðast árs.
Þessum fréttatíma er þá lokið og það er komið í íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 kvöld og svo er vefurinn okkar uppfærður allan sólarhringinn. En við þökkum ykkur samfylgdina um helgina. Hafið það gott og verið sæl.